Luka bung 13. Kisik dinga thu pia. Huailaiin kuate hiam a om ua, huaiten Pilat in Galili mite a sisan uh Pathian biakna sagohte laka a helsak tungtang Jesu a hilh uhi. Huan aman a kiang uah, huai Galili mite huchibang thil a thuak ziak un Galili mi tengteng sangin migilou tuan hi un na gingta ua hia? Hilou e, ka hon hilh ahi, nou leng na kisik kei uleh huchi mah bangin na mangthang ding uhi. Huan Siloam insangin mi 18 a delhlupte leng Jerusalem a om tengteng sangin a migilou zaw hi un na gingta ua hia? Hilou e, ka hon hilh ahi, nou leng na kisik kei uleh huchibang mahin na mangthang vek ding uh, chiin a dawng hi. Theipi kung hut gentehna. Huan hiai gentehna a gen a, kua hiamin a grep huan ah theipi kung khat a suan hi. Huan a kungah gah a hong zong a, khat leng a mu kei hi. Huchiin grep huan kem mi kiangah, ngaiin, kum thum sung hiai theipi kung ah a gah ka va zong zel a, khat leng ka mu kei. Phuk in, bangziaka mun dal a om nilouh ahia? a chi hi. Aman a kiangah, Pu, tukum bek om henla, a kimvelin ka tou dinga, ekin ka phungvuh lai dia. Huchia a gah leh a hoih ding, a gah kei leh lah phuk maiin, a chi hi. Sabbath ni a numei hihdamna. Huan Sabbath niin aman sinagog khat ah a thu a hilh hi. Ngaiin, kum 18 hatlouhna nei dawimat numei khat a om a, huai mi kun kheukheu a, a ut thuin a dingtang thei kei hi. Jesu'n amah a muh takin a sam a, a kiangah, Numei, na hatlouhna in a hon khah ta, a chi hi. Huan a tung ah a khut a koih a, thakhatin a tang pah a, Pathian a phat ta hi. Jesu'n Sabbath ni a mi a hihdam ziakin sinagog heutu a heh a, mipi a houpih a, a kiang uah, Mihing nasepna dingin ni guk a om vo oi, huai sunga kihihdam un, Sabbath niin hilouin, a chi hi. Toupa'n a kiangah, Nou lepchiahte aw, Sabbath niin na bawng uh hiam, na sabultung uh hiam, a an nekna akipan phelin tui dawn dingin na pi khe chiat zel uh hilou hia? Hiai numei Abraham tanu ahi ngal a, ngai un, Satan in kum 18 a man a, Sabbath niin leng hiai gak phelsak louh dan ahi ahia? chiin a dawng hi. Huai thute a gen laiin a melma tengteng a zum ua, mipi bel a thil thupi hih tengteng ziakin a kipak uhi. Ankamchi leh silngou gentehna. Huchiin aman, Pathian lalgam bang ahia, bang toh ka teh dia? Ankamchi tang khat min a laka huan a a theh bang ahi. Huai a hong pou a, sing a hong hi a, a hiangte ah tungleng vasate a giak uh, a chi hi. Huan Pathian lalgam bang toh ka teh dia, a chi nawn a, silngou numei in a lak a an buang tehna thum laka a veka a thoh mateng a a phum bang ahi, a chi hi. Kongkochik. Huan aman thu hilh kawm zelin Jerusalem kholam naihin kholian leh khoneu a tawn zel hi. Kuahiamin a kiangah, Hotdamte tawmchik ahi ding uh maw? a chi hi. Huan aman a kiang uah, Kongkochik ah lut tum teitei un, ka hon hilh ahi, mi tampi in lut a tum ding ua, a lut thei kei ding uh. Inneipa a thoh a, kong a khak nungin a nou a pua a dingin, Toupa, kong hon hon in, chi a kong khak na hon kiuh chiang un, aman, Koilam mi na hi ua, hon theilou ka hi, chiin nou a hon dawng ding hi. Huai hun chiangin nou na muhin ka ne ua, ka dawn ve ua oi, ka kongzing uah leng thu na hilh zel vo oi, chiin na gen pan ding uhi. Aman, Ka hon hilh ahi, koilam mi na hi ua, ka hon thei ngei kei, nou thil gilou hihte aw, ka kianga pan paimang vek un, a hon chi ding hi. Pathian lalgam sunga Abraham, Isaak, Jakob leh zawlnei tengteng omna mun ua, om na mu ua, nou polama delhkhiaka om na hih lam uh na kitheih chiang un, na kap ding ua, na ha na gawi ding uhi. Huan suahlam, tumlam, simlam leh mallam akipan mite a hongpai ding ua, Pathian lalgam ah a ne in a dawn ding uhi. Huan ngai un, a nanung pen te leng a masapen a om ding ua, a masapente leng a nanung pen a om ding a om uhi, a chi hi. Jerusalem khua Jesu'n a kahkhum. Huai takin Pharisai kuate hiam a hongpai ua, a kiangah, Pawt inla, hiai akipan paimang in, Herod in thah hon sawm ahi, a chi uhi. Huan aman a kiang uah, Huai sehal kiangah hiai thu va gen un: Ngaiin, tuni toh zingchiang toh dawite ka delhkhe dia, natnate leng ka hihdam lai dia, a ni thum niin ka zou ding. Koi a bang hitaleh tuni toh zingchiang toh a ni thum ni toh ka pai zel ding, ka bal zel lai ding. Jerusalem kho polamah zawlnei a manthat thil hithei hilou ahi. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlneite that, na kianga hon sawlte suanga na denglum, akpi in a noute a kha nuai a a opkhum bangin na tate bangzah vei opkhum ka tum a, himahleh na ut kei uhi. En in, na inn vuak a taihsanin a omta. Kon hilh ahi, Toupa mina hongpai a hampha na chih masiah na hon mu kei ding, a chi hi.